Manaro, yo? Lai. Di ma Manaro tu? Tantang Manaro sakik, mamo barukun, kutu sakik sajo. Jadi, Manaro sakik. Yo. Jadi lah, iyo bawo ka dukun. Yo. Jadi dukun lo nan sakik. Macam a panyakik Manaro ko? Mako dukun lo nan sakik dinyo. Caliak ka rumah, eh. Mo pai caliak ka rumah Manaro, ka rumah lo, ah. Yo, yo, lah. Oke. Ma Bandaro ko? Siko yo ndak? Kosong sajo. Eh, Malintang! Alah itu, ah, Pan. Dari ma? Iko di balakang tadi, ah. Oh. Bagi makan jawi. Bagi makan jawi. Oh, bantuak urang nan bajawi lo. Bandaro biaso di jawi di balakang tu, yo. Biaso, iyo, Bandaro. Kini luar biaso, Pan. Malintang kini yang manaro jawi. Aden mancari Bandaro lo, bakuliang-kuliang den mancari, eh. Ndak ado nyo doh, di ma nyo? Bandaro tu sakik. Sakik talatak kini tu, Mak. Dari dulu, aden tahu, Bandaro tu sakik. Dari dulu nyo memang iyo sakik. Tapi, nan sakik tu manuruik den utak. Aden ado urusan jo Bandaro tu. Inyo bajanji lah sampai. Mako den cari inyo kini ko. Baa ka baa, Bandaro ko harusnyo salasai ni urusan ko. So iko manyangkuik dengan kahormatan den. Makonyo den ingin basobok jo Bandaro ko. Sabab dari muncuangnyo bana, inyo bajanji hari kini sagalo kawajibannyo nyo salasaian ne. Iyo, ka ambo lah inyo sabuik iyo tu, Mak. Maksudnyo ado urusan jo Tampan keceknyo. Tapi urusannyo ndak ado sabuik ka ambo doh. Apo urusannyo? Iyo, hari kini ka nyo salasaian keceknyo. Tapi inyo sakik. Aden ndak mangarati doh. Bandaro ko, ah, ndak mangarati den doh parangai. Baru 3 ari nan lewat, makannyo lamak juo lai, galaknyo manih juo lai. Kini-kini pas tibo janji, inyo sakik keceknyo. Indak mangarati doh Bandaro ko doh. Sabananyo Bandaro tu, ah, Tampan indak mangarati sia Bandaro. Bandaro tu urang indak tantu arah. Nah. Nyo siang ba den, malam ba ambo. Ha, dia kata Tampan tu, ah. Ha, tu anak, surah sajo dek Tampan surang lai, siang malam, siang ba ambo, malam ba den. Ha. Sakik ado kendaknyo. Kini ko Malintang. Banyak urang nan sakik, bukan karano makanan, bukan karano minuman. Urang banyak sakik kini ko karano parangai. Aden raso iko nan mambueknyo sakik parangai ko mah. Indak makan, indak minuman ko doh. Tu. Ado ciek lai nan tambah parah, Pan. Subang. Sakik juo den, Pan. Iyo lah, ambo kecekan ka inyo tadi, katonyo kayak gitu. Lah, Bandaro iye je, ambo. Bandaro sakik je. Iyo. Ah, sakik ye kecek ambo. Ndak tantu lo dek anggota ko sakik lo, keceknyo je kecek lah ka ambo. Lah maubek ka dukun je. Ambo tak ado pitih, mambawo ka dukun je. Sabab dukun ko agak murah biaya je. Iyo, iyo. Alah sudah nyo tawa dek dukun tu. Ah, dukun tu lah sakik. Basobok nan ado pantun urang lamo, Malintang. Rumah sakik di Taratak, urang barubek dari malam. Di ma lo panyakik nan ka cagak, dukun paubek nan lah damam. Iyo. Jadi kini nak jaleh lah di tampat. Nak sobok ruweh jo buku. Iyo, iyo. Kalau bak kecek urang Minang, nak tareh bak ditampih. Nak barasiah bak dibasuah. Rancak Tampan turuik nah ka rumah, eh. Iyo. Harus, aden harus basobok dek Bandaro ko. Ini jaleh tong ko. Itam putiah, jaleh. Iyo. Iyo atau indak, jaleh. Harus basobok dek Bandaro kini ko. Lah, pai lu. Ayolah, barangkek, Bang. Samo-samo cari, yo? Yo, samo-samo cari tu lah. Deh, baa keadaan Bandaro ko, ibo awak carian ubek je lu, ah. Kok ndak kok kama-kama ka di apo, kok kama dokter, kok ka sia lah kini ko, ah. Kima yo kau lai, Mek? Eh, indak, Mak. Kima yo kau lai? Apo dah, Bandaro sakik. Bandaro sakik, a hubuangan jo kau? Dah, Bandaro tu tetangga awak dah. Partisipasilah awak, gai. Inyo iduik sorang dah, amak ndak ado, apak ndak ado, bini ndak ado. Kalau partisipasi untuk warga ko, ambo ndak managan doh. Tapi manga ndak samo rato dek kau? Samo rato baa lo, samo rato. Urang sabalah lo, ah. Kapadiah sajo. Urang sabalah tu lah gaek, pada. Yo lah gaek dah. Kan urang itu lah gaek tu. Yo urang. Ibo awak, Da, nyo sorang, Da. Urang nan itu tu lai ado anak bagai mah. Bandaro se jan kan anak bini se ado doh. Tu nan ambo tanyoan ka kau, ado hubuangan a kau jo Bandaro tu? Sabab Bandaro nan sakik, a kau nan sibuk deh. Uda, danga saketek kecek bini ko, Da. Kan lah ambo kecek ka Uda mah. Awak sabagai batetangga ko, Da, harus saling tolong manolong. Kok indak, golong manggolong ambo salah jo dek Uda. Jadi harus baa ambo lai, ambo cemehan Bandaro, berang jo Uda. Kini ambo tolong Bandaro, berang jo Uda. Tapi ambo sabagai bini baa lai, Da. Salah se karajo ambo dek Uda nampak mah. Indak manyalahan kau ambo doh. Bueklah sosial tu sabanyak mungkin, tapi adil. Manga tetangga sabalah, patang ko kau acuah deh, yo? Kini Bandaro sakik, kau sibuk pontang-pantiang deh. Kadang-kadang ambo caliak kau takah ado udang lo di baliak bakwan ka. Apo tu, Da? Udang di bakwan? Iyo. Heh. Ambo, Da, kalau seandai nio ambo jo Bandaro, indak jo Uda ambo doh. Ambo jo Bandaro tu kawan waktu ketek lai, Da. Uda panyakik lamo Da bangkik-bangkik jo. Beko malawan ambo salah juo, berang ambo salah juo. Kecek muncuang kau malambai lah, iko lah, iko lah. Jadi ndak ado. Jadi ambo ko sabagai bini baa namo lai ko. Uda lah gaek, lah baun tanah. Inyo cemburu je lai. Apo je lah awak lah gaek ko. Ka mungkin lo ambo ka Bandaro doh. Ndak masalah cemburu e kau doh. Ambo dek ibo lo ka kau, Mami. Ma Bandaro nan sakik, kau lo pontang-pantiang. Takah laki kau Bandaro tu. Iko nan ambo curigai nyo. Eh, Uda, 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 Uda. Maleh mah ambo iyo ka pai manolong Bandaro. Kok berang Uda, berang lah. Tantu Uda ambo doh. Ambo ka pai ka rumah doktor, santa doktor yang dateh tu ah. Boleh ka cegak Bandaro tu. Sarah berang Uda, berang lah, ambo pai lah. Ndak ka mandanga kecek Uda ambo doh, kalau untuak kemanusiaan ko. Sarah lah. Kok berang, berang lah. Ah, manga, manga lah. Itu bini, Mak. Kalau diajak. Dengan Bapak siapa, Pak? Pak Bandaro. Umurnya berapa, Pak? Umur, kalau nggak sakit-sakit, udah 52 ya. Karena sering demam, ada diskonnya mungkin. Itu kira-kira. Apak dokter dari mana, Pak? Dokter dari Limau Manis, Pak. Oh. Bapak sakit apa, Pak? Sakitnya banyak nih, Pak Dokter. Kepala sakit perut, perut sakit pinggang, kadang sakit ni, kaki sakit kening, gigi sakit kepala, tentu aja lah. Penyakit, banyak kali penyakit ni. Periksa lah, Pak. Boleh, Pak. Sakit apa Bapak ini, ya? Ya udah, saya periksa dulu ya, Pak. Ya, bahaya kita ni, Pak. Ado sehat, Pak? Ndak ado lanjuik, Pak. Bapak tenang aja, Pak. Oh, ndak buliah mangecek dah? Ndak. Tangan kanan, Pak. Oh, iyo, Pak. Disuntik lah, Pak? Enggak, Pak. Mau disuntik, Pak? Oh, jangan. Jangan, Pak. Jangan. Ayo suntik, Pak. Mana, Pak? Iya, Pak. Iya, Pak. Tu apo tu, Pak? Biar didengar, Pak. Oh, samo jo kanset, kanset. Kanset ya, Pak? Beda, Pak. Oh, beda. Ah, perut bunyi-bunyi, Pak. Sebentar ya, Pak. Ya. Tenang aja, Pak. Sekejap, Pak. Oh, iya. Ndak buliah ngarik-ngarik. Tadi saya udah periksa ya, Pak. Untuk tensinya Bapak normal. Tadi udah diperiksa dari ujung rambut sampai ujung kaki normal, Pak. Oh. Bapak boleh banyak istirahat, Pak. Banyak minum air, jangan banyak cemas, Pak. Oh, iya. Saya pamit dulu ya, Pak. Iya, jaga kesehatannya, Pak. Makasih, Pak Dokter. Ndak bisa mantar, Pak Dokter. Badan ni sakit semua ni. Dokter pulang aja sendiri. Dokter hebat lah nan mareso den, ndak ka basuo panyakik den nyo. Panyakik den suruakan, jauah dari suruakan. Ndak ka basuo bagai lah. Tinggi mano sekolah dokter tu, labiah tinggi laka den pado inyo. Huh, udah ndak badaro namo den. Oi. Oi, Bandaro. Oi. Teguahlah. Kapan, Wak? Di ma dapat? Urang sakik. Tigo hari di ateh kasua lalok sakik, sero bana iduik Bandaronyo. Itulah, kan. Kan ndak tantu. Nan sakik ambo kini ndak tantu lah. Aden dapek kaba. Hari partamo Bandaro barubek ka dukun. Dukun tibo, sudah tu dukun lo nan sakik. Pindah panyakiknyo ka indak, Bang. Ya. Sudah tu lah tibo lo dokter maubek Bandaro. Lah paniang lo dokter ko, panyakik ko ndak basobok doh. Panyakik banyak. Banyak panyakik, Pan. Kama Bandaro suruakan panyakik Bandaro. Nah, itulah pantiang, Pan. Tinggi di kepala dokter, tinggi lo aka dari dokter. Jadi kini Bandaro sakik apo indak ko? Pura-pura sakik. Hah? Pura-pura sakik, tapi pitih ndak ado. Urang minta utang. Jadi buek sakik lai. Baa urang minta utang. Tampan ndak tantu. Berarti kini lah cegak ko? Alah, lah cegak. Tapi jan buek urang. Ko tahu lo Pak Dokter tadi ko, lah lamo. Eh, ma Pan ko? Pai minta utang. Weh, mudah mau Pan. Eh, ku minta Pan. Mudah mau dia. Hoi. Oi, Bandaro. Aden ka siko ko iyo minta utang sabananyo. Tapi mancaliak Bandaro, aden bebasan utang-utang Bandaro. Lah, ko den tambah pitih 50 ah. Ha, ha. Ko ah. Ha, ambiak lah. Ko, ko iyo cegak. Lihat aden. Iyo, iyo tu anak. Kok kau, iyo, ko tampan tu anak, kawan lo. Santiang dari dokter lai. Dari dukun nan santiang lo lai. Dia apa lai? Tak ada.